Bore da i chi a chroeso i'r myfyrdod bore Sul hwn. Gobeithio eich bod chi gyd yn cadw yn iach ac yn heini a'ch bod chi gyd yn barod i ni gael cyd-addoli Duw gyda'n gilydd. Dyma eiriau'r salmydd. Addolwch yr arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd. Yr holl ddeiar ofnwch ger i fron ef. Dywedwch ymysg y cenhedloedd yr arglwydd sydd yn teyrnasu, a'r byd a sicrhaodd fel nad ysgogo, a farna y bobl yn uniawn. Llawen haed y nefoedd a gorfoledded y ddeiar, ried y môr a'i gyflawnder, gorfoledded y maes a'r hyn oll sydd ynddo, yna wrth brennau y coed a ganant o flaen yr arglwydd, canys y mai yn dyfod. Canys y mai yn dyfod i farnu y ddeiar, a farna y byd trwy gyfiawnder a'r bobloedd a'i wirionedd. Rewch i ni weddio. O Dduw y bywyd a'r gwirionedd gwynfydedig, yr unig un da, ein gobaith a llawenydd ein calon. Diolchwn i ti am ein creu ar dy lun ac am y gallwn droi ein meddyliau ata ti. Par i ni dydnabod di'n iawn ath fwynhau'n fwy trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Darlleniad felly o lyfr proffwydoliaeth Eseia a phenod 20. Oni wyddoch, oni chlywsoch, oni fy negwyd i chwi o'r dechreuad. Onid ydych wedi ymgyffred sylfaenu'r ddeiar. Y mae ef yn eistedd ar gromen y ddeiar, a'i thrigolion yn ymddangos fel locustiaid. Y mae'n teini'r nefoedd fel llen, ac yn ei lledu fel pabell i drygo yn ddi. Y mae'n gwneud y mawrion yn ddiddym, a reolwyr y ddeiar yn dryblyth. Pryn i bod wedi i plannu neu hau. Pryn bod i gwraidd wedi cytsio yn y pridd, nag y bydd ef yn chwythu arnynt, a chwythau'n gwywo, a chorwynt yn ei dwyn ymaith fel is. I bwy ynte y cyffelybwch fi? Tebyg i bwy, meddai'r sanct. Codwch eich llyged i fyny, edrychwch, pwy a fi'n creu'r pethau hyn? Pwy a fi'n galw allan i llu fesul un, ac yn rhoi enw i bob un ohonynt, gan faint i nerth, a'i fod môr eithriadol gryf, nid oes yr un ar ôl. Pam y dywedi o Jacob ac y lleferi o Israel, cuddiwyd fy nghyflwr oddi wrth yr arglwydd, ac aeth fy hawliau o olwg fy niw. Oni wyddost, oni chlywaist, Duw tragwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrrau'r ddeiar. Ni ddiffygia, ac ni flina, ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Y mae'n rhoi nerth i'r diffygiol, ac yn ychwanegu cryfder i'r di-rym. Y mae'r ifenc yn blino ac yn diffygio, a'r cryfion
yn syrthio'n llipa, ond y mae'r rai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn ad-ennill I nerth, y maent yn magu a denydd fel eryr, yn redeg heb flino ac yn rodio heb ddiffygio. O'r darlleniad cyntaf hwnnw, mi drown ni at y Testament Newydd ac at lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid a phennod 9, lle mae Paul yn pido manteisio ar ei hawliau. Dydy hyd yn oed y ffaith fy mod i'n cyhoeddi'r newyddion da ddim yn rhoi sail I mi frolio. Does gen I ddim dewis. Mae'n rhaid I mi gyhoeddi'r neges. Allwn ni ddim dioddef pido cael cyhoeddi'r newyddion da. Petawn ni'n cyhoeddi'r neges am fy mod i'n dewis gwneud hynny, gallwn ni dderbyn gwobr, ond ddim felly ma hi. Y cwbl wy'n I wneud ydy cyflawni'r dasg sydd wedi cael ei roi I mi. Felly, beth ydy'r wobr I mi? Hyn yn syml. Fy mod i'n cyhoeddi'r newyddion da I bobl yn y rad ac am ddim, heb fanteisio ar fy hawliau fel pregethwr. Ydw, rwy'n rhydd go iawn. Wi ddim yn gorfod I fyddhau I unrhyw un am ei bod nhw'n talu I mi. Ond ar y llaw arall, rwy'n gwneud fy hun yn geithwas I bawb, mwyn ennill gwment o bobl ac sydd modd. Rwy'n siarad i'r Iddewon fel Iddew, mwyn ennill yr Iddewon. Gyda phawb sy'n dilyn cyfraith Moses, rwy'n siarad fel un sy'n dilyn y gyfraith. Rwy fy hun ddim yn rwym I ofynion cyfraith Moses, ond rwy am ennill y rai sydd yn dilyn y gyfraith. Gyda rai sydd ddim yn dilyn cyfraith Moses, rwy'n siarad fel un sydd heb y gyfraith, mwyn ennill y rai sydd heb y gyfraith. Wrth gwrs, dwi ddim yn rhydd o gyfraith Dduw go iawn gan fy mod i'n ymostwng I gyfraith y Meseia. Rwy'n uniaethu gyda rai sy'n wan mwyn ennill y gwan. Rwy wedi gwneud fy hun yn bob peth I bawb mwyn gwneud popeth sy'n bosib I achub pobl. Rwy'n gwneud hyn I gyd mwyn y newyddion da I hun ac I minnau gael rannu o'i fendithion. A boed I fendith Duw orffwys ar y darllen a'r gwrando a'r deall o'i air sanctaidd ef ar ein cyfer ni. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad nefol, diolchwn I ti ein dysgu yn dy air fod cyfamod tragwyddol wedi iselio ryngo ti ath bobl yn dy fab.
Ar y lwyfan yn deiar ni, fe'i prynodd a'i werthfawr waed. Molwn di, am y byddant oll yn cael ei galw i ffydd ac edifeirwch. Diolchwn am i ti orchymyn dy eglwys ym mhob oes, i bregethu'r efengyl i bob creadur, a gwneud disgyblion o'r holl genhedlodd, mwyn cyflawni dy ewyllys ogoneddus. Cynnal dy eglwys yn ei chenhadaeth ymhell ac agos, fel y bydd llawer yn cael ei chychwanegu at ei rif drwy nerth yr ysbryd glân. Gwna ni o Dduw yn rai eiddgar i gyhoeddi'r efengyl, yn rai eiddgar o Dduw i fod yn barod mewn tymor ac allan o dymor i ddatgan yr hyn sy'n iawn, yr hyn sydd yn dwyn bywyd, yr hyn sydd yn arwain at Iesu Grist ein ceidwad. Gwyddiwn am anghenion yn byd ni heddi. Gyflwynwn i ti y rai sydd yn newynu neu'n sychedu, y rai sydd yn pryderu am yr amgylchiadau o'i cwmpas nhw, boed yn drais neu'n ryfel yn gwasgu i mewn arnyn nhw, neu heintiau o'i cwmpas. Cadw di o Dduw, bobloedd y byd, yn ddiogel yng nghleder dy law di. Clyw yn gweddiau gyhoeddus ni, plis, a'n gweddiau preifat personol ni hefyd. Gwrando ni wrth i ni gyflwyno i ti anghenion yn hanwyliad, cymer hwythau o Dduw fel yn unnau, cymer hwy a gwella nhw o'i hafiechydon, sich i dagrau yn ei hiraeth a'i galar, a boed iddynt weld obaith newydd sy'n deillio oddi wrth dy ddilyn di. Glewn ni felly, am i ni ofyn y pethau hyn i gyd yn enw Iesu yn gwaredwr, a'n dysgodd ni i weddio drwy ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith yr gwared ni rag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Maen nhw'n dweutho i bod Llywodraeth Japan a Phwyllgor Trefnu y Gemau Olympaidd yn benderfynol fod y Gemau Olympaidd yn mynd i ddigwydd eleni yn Japan, gweitha'r pandemig, gweitha yr anghydfod sydd i'w weld drwy'r byd i gyd. Ond beth am yr athletwyr yna? Beth am y rai sy'n timlo bod eu paratoadau nhw i gyd wedi mynd ar y chwal, bod dim gobeith dan nhw i ennill medalau bellach? Beth os ydyn nhw'n timlo bod eu cyhyrau nhw wedi colli i grym, a bod eu sgiliau nhw yma gamp bynnag yma nhw'n ei arfer wedi edwyno wrth i'r flwyddyn a mwy ddiwetha yma fynd hibo? Wel, wrth gwrs, bydde unrhyw un sydd yn ymwneud ac ymarfer corff yn dweud fod y cyfle nawr, y cyfle i adennill y grym a'r sgiliau angenreidiol yna wedi cyrraedd bellach, y cyfle
mwyn iddyn nhw arddangos beth sydd dan nhw yn ar gael iddyn nhw mwyn iddyn nhw gystadlu yn y gemau Olympaidd ar ei gorau. Ond wrth gwrs, mae'r athletwyr na sydd yn becso ynglyn â'u cryfder wedi cyrraedd yn ôl Isus i gynrychioli i gwledydd, wedi cyrraedd yn ôl yn yr holl rowndiau ragbrofol a'r profion oedd angen iddyn nhw wneud i gyrraedd Japan eleni. Mor wahanol i'r bobl mae Eseia yn pregethu iddyn nhw yn y darn ddarllenes i o Eseia, pennod 40. Maen nhw'n gwybod eu bod nhw wedi colli eu holl cryfder, mae cyhyrau nhw wedi mynd yn ddiddym, mae sgiliau nhw wedi diflannu, maen nhw wedi cael eu halltudio ymhell o'i cartre. Ond mae Eseia drwy'r bennod arbennig yma yn ei herio nhw. So chi wedi clywed te am Dduw? So chi wedi clywed am yr un sydd yn medru adfer pob peth a gollwyd? So chi wedi clywed am yr un sydd gymaint fwy nag unrhyw cryfder corfforol gwraig neu dyn, yr un sydd yn medru ymha gamp bynnag y bo sicrhau'r fuddugoliaeth i'w bobl. A dweud y gwir, mae'r datrysiad i broblem y gwrandawyr cyntaf yma yn Eseia 40 yn wahanol i'r datrysiad y byddai'r hyfforddwr yn rhoi i'r athletrwr neu'r athletwraig wrth baratoi tuag at y gemau Olympaidd. Y tro yma, mae yr hyfforddwr Beiblaidd yn dweutho ni i bido dibynnu ar ein nerth yn hunain, a'n sgiliau ein hunain, i bido dibynnu ar yr hen ffordd o fodoli, ond yn hytrach i droi ato fe, i droi at y Duw sydd yn rhoi nerth a chryfder hyd yn oed i'r rai y byddai'r byd yn ei ystyried yn ddiddym. Adnod 29. Y mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. Y mae'r ifenc yn diffygio ac yn blino a'r cryfion yn syrthio yn llipa. Gobeithio bydd athletwraig neu athletwr ddim yn gwrando'r geiriau yna cyn y ras fawr. Ond y mae'r rai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill i nerth. Y maent yn magu adenydd fel eryr yn y redeg heb flino ac yn y rodio heb ddiffygio. Dyna neges i bob yr un ohono ni. Pa mor wan bynnag i ni'n timlo, faint bynnag o nerth rydyn ni'n ei geisio, y mae Duw yn medru i roi fe i ni, yn medru rhoi cryfder i ni, yn hael egnio ni, yn siwrne drwy bywyd, i roi nerth o'r newydd i'n hysbryd ni ac i'n cadw ni ar hyd i ffordd ef. Diolch iddo. Amen. Ar y ddiwedd yn hamser ni gyda'n gilydd, gai ond cyhoeddi os oes na unrhyw anghenion bugeiliol neu ymarferol, dewch i gysylltiad â ni os gwelwch yn dda mwyn i ni gael ceisio diwallu yr anghenion yna. Mi fydd y gyfres yma o fyfyrdodau a gwasanaethau ar-lein wrth gwrs yn parhau drwy gydol yr argyfwng iechyd cyhoeddus hwn. Ddewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw
a chymdeithas yr ysbryd glân, oedd o gyda ni oll.